Bem-vindo li na direto. Você vai fazer um bolo. Você tenta fazer bolo. E ah, já põe dois ovos. Só dois ovos ali, só com senhor, mais tranquilo. Põe mais ovo. Ya, põe mais um ovo, assim. Ya. Assim, que até chega. Se comenta, nos dá dicas. Assim na cozinha. Ya, põe mais um ovo, fazer quatro ovos, mais um ovo. Ya, então fazer cinco ovos. Ya, então você põe mais um ovo assim, entende? Ya, mais um ovo, ya capila, já comi. Ya, sem fazer um bolo, então, vocês entendem qual é? Deixa no comentário, põe os dois. Então, aí, nunca já tá tecla, se já tá acompanhando, você na cozinha. Antônio, qual é? Esse ali tá tentando dar bom moralzinha, mano. Sei qual é? Ya. Fazer aquele bolo, assim. Fazer um pouco rabuliço, você tá, você tá mexe ovos, assim, para juntar no companheiro, né? Ya. E então, nós prepara para fazer um barulho. Nós se entra, põe gosto, comenta. Ok. E ovo dja sta moluídu. Gósi, pamodi é bolu di iogurti ki nu sta ta faze, ok? N revela nhos. Nton, baza iogurti, si iogurti ka kre sai, iogurti ka ta sai, nton nu ta panha kudjer, nu ta tra ku kudjer. Normalmenti é iogurti natural, ma mi N poi iogurti di morangu ate. Si ka da dretu, kel é ses purbuléma. You know? Nhos ba ta dexa dika na kumentáriu la pa N txeka ken ki sta online djuntu ku mi li na YouTube. Ya, poi un, nu poi más un iogurti si, beral, más un iogurti. Baza iogurti avontadi, ta ntende? Ya, ya. Kontra si É kel mésmu séna di iogurti li ki nu ta uza pa nu pa nu midi kes otu ingridientis, farinha, óliu, asukra, fala nen asukra, ka sai nen si ta txiga, ma trankuilu si ka txiga nu ta fase txiga. Nhos sabe kual é o nau? Ya. Kuzê ki falta pa poi? Ok, nu poi óliu nton. Ah, si nu poi óliu, si nem. Ma óliu sta karu, ma óliu sta 200, pó. Óliu dja subi, tudu kuza. Nu fla Xina, tudu, Xina no fla. Xina fla só un. Nu sta fudidu, nu sta mana kau li. N ka sai si paradu la kuza dja subi tanbê, ma pa li ka subi. Uh, Ok, nu poi un kopu di óliu si, pamodi nu poi, pamodi é dos, nu ta faze dos dozi. Dos dozi não, nu ta faze pa nu poi, nu poi dos iogurti, então nu ta poi un kopu si di óliu si, baral. Si kuza nu ta poi más un koxi si. Acho ki sta bon. Gosi si nu ta poi Yo, mi N perdi na matimátika, nu ta poi nu poi un asukra si nu Ya, nu faze-l un asukra ô farinha Yo, gosi asukra ô farinha, nhu djuda-m la, nha roka Mi N ka ta intende faze kel bolu li nau Bolu li sta konplikadu sin, spera, N da-l un farinha si, N da-l un farinha si Farinha nu ta poi Farinha kantu farinha nu ta poi Xee Mo nu poi munti farinha nton Minis, dja roka ku faze bolu, nhos djuda-m la Bo ki ningen tene no. N sa ta na ma N ta ntende faze bolu ma ta pa arma fronta ka so di lumi ka so di agu é verdadi bon baza farinha na bolu so ma ka ba dimas odja oi uh. Ok, kel-li N ka sabe si ta txiga. Nton, un, nhos konta la, nhos konta, bo, mi matimátika N foi bon, midjór alunu, má dia ki N larga skóla, N ka sa ta intende más nada di matimátika. Ui, ta bai, brother, kudadu, ka dimás. Dos. Sta dos ô nau? Minina, kual é? Es ka ta kumenta, es ka ta da dikas. Nhos kual é? Txeu algen ki sta na kumentárius. Nhos. António fla, Mo li na Brazil presu sta riba txada. Modi sta txeu tanbê. Virgínia fla, Dja bu dizorienta propi. Dizorienta pamodi? Ô N ta fase bolo ô pamodi dja N perde. Oi, ma dja ka lansa-u nha mai ta móre. Ya, N sta dizorientadu mê. Virgínia, Ten razon. Kantu ki sta? Minis, kantu farinha N poi? Ami N perde konta. Acho ki N poi dos. Acho ki N poi más un, ok? Poi más un, sin. Más un. Más un. Oi, dja bai, pa N ten ki panha kel la ago. Lansa un xilo asin, ne? Lansa un xilo asin. Mo, kes maior kuzinheru di mundu, nhos sabe ma maior, kel maior kuzinha na mundu ki nhos ta atxa xefi ma é se omi. Omi é baral, ma omi na kuzinha é forti mesmu. Ma bon ki omi na kuzinha é so nha mai, nha mai é pró. Mi tanbe mi é pró, fidju di pexi sabe nada, si ka da nu ta txapa. Minis, nhos kola, nhos ta kurti es bolu li. Bolu li en diretu. Primeru bes ki nu sta ta faze kel prugrama li. Bon, nu poi 3 di kel-li, 3. Bo, si é pa poi más, nu ta txeka más pa la. Si nu mexe, dipôs nu poi kes otu kuza ki nu ta atxa. Dexa mexe un koxa, dexa mexe un koxa, dipôs nu ta poi asukra, ô nau. Ô asukra pa nu poi pa mexe. Ok, dja nu arma Mistura bagulho si dja nen gosi nton nu baza asukra. Nhos kual é? Nhos ta txeka live? Minis na ta rin, na ta rin mo. António kual é? Zé ki Virgínia fla, Nsa ta spera pa N odja na fin si ta sta sai. Mina, relaxa, na fin ke tudu, la ke dosa. Nhos kual é? Nhos ba ta ben, nhos partilha live, nhos komenta. Ba ta kai, ó. Não, ma farinha parece que tem que pôr mais um. Tem que pôr mais um farinha assim. Põe três copos, põe mais um farinha assim. Mais um farinha. Se cada. Cada. Mais um farinha assim. Mais a farinha assim. Ok. Põe mais um farinha. É. Mais um farinha. Mais açúcar agora. Açúcar normalmente com é de morangos, né? Morango tem açúcar nele, né? É ca iogurte natural. Normalmente essa foi para fazer com iogurte natural, né? Mas não fazer de morango, né? Então, Talvez pode ka da sertu gó ma xa-m poi oia bai. Un Kantu asuka ki N poi? Nhos ka sabe, nton xa-m baza asuka. Dos Ma acho ki N poi sô dos asukra eh. Pamodi murangu ten gostu, ntende? Poi dos asukra si, ntende? Ou pa N poi dos i meiu. Poi más un koxi di asukra. Pa N poi ou nau? Poi más un koxa. Mos, nhos ta da-m dika, nhos kual é? Virginie, qual é? Vou mais um coxa de açúcar. Assim. Bom, se ka da certo, N ta fla ma culpa é di Virginie. Bon, bolu dja sta. Gosi go nu poi uns fermentu si pode ser un beki so nen. Bon, na Cabo Verde es ta fla beki. Bon, claro la N ka sai kual é. Bem, nhos kual é? Nhos ka ta kurti nha diretu, nha diretu ka sta fixi ô kuzê? Nhos ata ben ta bai ô nhos kre so otu asuntu? Nhos ka ta intende di kulinária pa nhos dan dikas. Oji foi un bolu di iogurti ki nu sa ta fase. Yeah. Foi mais um, ok? Foi mais um, sim. Mais um. Hum. Mais um. Pa poi ou nou? Pa poi más un beki ou nou? Nis, nhos ka ta djura, N ta poi, si ka da, ta da. Eh, eh, eh. Virginia, bo kal é? Sta li? Acho ki sta dosi dimas go. Mas kusa dosi ta fasi ben pa saúdi pamodi ku mundu sta mutu margos dimas. Dexa mininu kumi kusa dosi. xakou. Virginie, na YouTube acho que ka ta permite inda pa põe na live e assim. Infelizmente YouTube ainda ka ka evolui naquele parte lá. Mas tem que falar com o rapaz do YouTube. Bom. Eles têm que evoluir. Uh, Quase hora de subir na forma, muita forma. Né? Forma é, é cai de farinha. Pá, mãe ta pidi pa da un agu go, pamodi farinha entra nel, ta ntende? El ta pidi un xaguara, sa ta ntende? Di agu di es kasa go sta go. Agu li na torneira é so di sedu, até di noti, noti fudidu, xansi ki di agu. Seka grogu tanbe. É agu sen xaguara. Bolu é di venda. Bolu é pa venda ta dipende. Si bu kre kunpra nha brother, nu ta bende. Ami é fidju di rabidanti. Problema ku bende mi ka ten. Ami nansi N atxa nha mai ta bende, mas nha mai ta bendeba tudu kusa, bendeba pipokas na na porta di sinema, ta bendeba doneti, ta bendeba drops, ta bendeba ropa. Nha mai ti inda ta bende, ntende? Nha mai so nos, so mi ki ka bende pamodi prontu. Algen ka paga o sufisienti. Si parse algen ki da un bon oferta pa mi, el ta bende-m tanbe. Ma é vendederu. Nton, purtantu, N ka txal na txon, N ka txal na txon. Si bu atxa ma nos bolu sta di agradu pa bu kunpra nha kazi, Ben kunpra bon forma es ta labadu Gosi oi pa nu munta forma Nu ta munta forma Primeru tu poi mantega Si tudu ladu Ie Baza mantega Más un koxa mantega Baza mantega Munta forma ku mantega. Bes N ka ta intendeba modi ki ta muntadu forma ô untadu modi ki ta fladu. Má ku ténpu bu ta persebe ma ten sértus kuzas ki ta fazedu ki ten sértus lójika i ki é inportanti, ntende? Nton, ba ta fika más grandi má N ka ta intende. Un dia N faze bolu N ka munta forma. Minis, bolu skolha kema moku, fika pegadu ka ta sai, infronta kel dia. Purtantu, si bo ten dia ku bes ku ta skese, un bes mi ka era ton profisional, ker dizer, ta pensaba ma gosi N sta uma profisional, ma é ka mesma koiza, gosi tanbe. Gosi N ka sta kel kabali di mel no. Nton, nhos prende mo ki ta untadu fora. Primeru mantega, dipôs ta pasa farinha si, nen. Acho ki li ka tene kau di kebe mas, acho ki sta tudu untadu, nen, tudu untadu, sta trankuilu. Oi papai mas. Dipôs ta baza farinha nel. Baza farinha nel, nel. Baza não, ta põe um coche de farinha se conta assim, não conta assim. Aquele processo não gosta dele. Aquele processo assim, mexendo, tá mexendo, tá todo lado assim. Tá para canto assim, né? Tá para aquele canto assim. Tá para tudo canto assim. Né? Com aquele manteiga que sai lá de baixo, que vem põe farinha, tá cola. Entende? Tudu kuza ten si prusésu. Mi N ka sabe ku modi ki es inventa, modi ki es intende ma kel-la é si. Kekeke, ta da bu mai mil iskudu pa bo. Ya, N ta vive na Kabu Verdi, ya. É di mi ki N ta fala? Pessoal, nhos txiga ki N ka ta txiga so gosi li, nu sta ta faze bolu, bolu ya sta fetu, gosi nu sta ta munta forma. Acho ki N ten ki ba abri fornu, N ten ki abri fornu, sa ntende? Pa fornu sta un pré-akisidu, si ta ntende? Asi bolu ta bai ta txiga ta txal, si ta txal kenti, ta fla, uaba, komu ki é brabu! Bolu ta txiga ta sta na óra, si, minutu si ta sta, sa ntende? Bon, forma li dja sta muntadu, mas ki sigo e ka ta safa. Nton kel farinha ki fika li, torna bai pa la, e ta sirbi, e ta sirbi mas ku Deus, nen otu dia si kel farinha li ta sirbi otu dia pa nu faze un bolu, pa nu faze un un otu produtu kimiku. Bon, mi kuzinha li dja N ka xuxa, ma mi N ka sai si nhos, óki nhos entra na kuzinha nhos é si, ma Tara N ta mostra nhos rezultadu kimiku di kes kuza li mo ki fika. O bolu sima ki meste más un mexidura, né? Sabe, meste más un mexidura, assim, né? Pessoal, nhos munta ali na live, assim, nhos ta poi gosto, nhos poi gosto, nhos comenta, nhos, nhos tra só Virginie ku quem mais? Ana, Anais, qual é bolo lá de CVA? Ananias, tudo bom? Pessoal, hoje foi receita mi ki ben ku el, foi di iogurti. Otu dia go, N ta sta na live go, N ta ben, nhos ki ta fla-m kuzê ki ben poi. Intende? Nhos ta fla-m, N ta poi. Ya, forno não, tem ki poi forno ta kese não. Bom ideia. Então chama trata de forno, assim, um fós ku sende fós na na forno, ya. N ta da kel expediente lá, N ta ben gosta di ka nhos sai. É 30 segundo. Ya, pessoal, forno dja sa ta trabadja prosesu la, dja sa ta trabadja prosesu. Mi ten un kuza ki fika li sin ki N ka sai kuze, sima ki ka. Ten un parti di masa li ki ka mistura, ki ka mexe na kunpanheru, N ka sai pamodi. Bon, ma misturadu ki si kel bolu li ka ta fika. Ô kual é ki kel bolu li nton é si nton? Mos, bek é tene, subi é ta subi sim. Ô kual é? Ô ka ntende ma nton ma mi é uma bon. Si ka da sertu go, kulpa é di Virginie. Fala estará. Pessoal, N ta spera ma nhos ka kebra kabesa. Di jetu ki nhos baza na txon li, nen tudu algen ki baza na txon ka ta sobrevive. Nhos kontrola nhos emoson la. E... Ka ta txera so iogurti di morangu. Tanbe bolu di iogurti di morangu, kuzê ki ta txeraba? Di poi tudu. Si nha minina staba li, el sta li ta pidi pa lokoti kel kuza li. Mininus ta pidi pa lokoti, pa limbi, pa limpa, pa limpa kel-li. Ami tanbe na nha tenpu kantu mi era kriansa, mininu, pikinoti, oca algen ta fazia bolu, N ta pidi tijela tanbe. So di nhos, N ka sai si nhos é si, ma mi N ta pidia tijela pa lokutu, pa limpa tijela. Mi, nha mai. Gosi dja nu era un bira grandi, nu ka ta faze kes, kes kusa la gosi, kes kusa la gosi nu ka ta faze. Nton, nton bazal beki txeu, nton beki sta na na pontu, beki beki ta ba da o ki pol na fornu el ta subi sima bon pessoal, dipos ta fla mo ki fika. La pa Instagram ta dexa la nhos ta txeka kual é. Ya. Bolu ya sta, fornu so na kesi. Ta dexa bolu ta arma arfesi, ta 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 pensa, ta ta prosesa si. Aves ta ta panha kel doza si nen dipos ta kuza. Ten un otu kuza ki tanbe ki N kre fase, ki é pontxa. Poncha. Ma xama si N ta konsigi faze. Ah, ah, pois N ta konsigi faze. Ya. Ele tinha café. Por isso que ela txera assim, forte. Oh. Bom pessoal, dika di hoje kela foi um bolo di iogurti, N ta spera ma nhos kurti. Pa próximo N ta spera ma nhos traze nhos receita, nhos ta fla so ingredienti N ta ba ta poi, nton nu ta faze ben um conjunto. Sa ntende? Obrigado nhos tudu ki kunpanha, António, merci. Si N ta toma-l un kana. No, N tene por akazu grogu ki N traze di Sintanton. N krê faze ponx, ponxa, un sena ki N prende la Fransa. Virginie fika dretu, obrigadu pa bu komentariu. Carter, kual é? Bu staba li mo? E, gosi ki N txeka ma bu staba li, brother. Edson. Uh, N ta spera ma N limia tudu algen ki komenta. Anan, Ananias. Nhos fika dretu, ok pessoal? Uh, nton, kel ki foi rezultadu inda ka sta final. Ka ta da pa spera, talvez uns 20 minutu i tal pa la ki ta ben sta. Nhos ka pode ka sta pa li. Ma la pa Instagram, aniltonlevy.cv, N pode poi na store rezultadu di bolu. Ô nton, na aba komunidadi li N ta poi fornu dja txera. Virginia bai di Fransa. Nton, obrigadu pa bu partisipa na nos bolamentu. Da un fala na Instagram pa nu fika en konekson, manda mensajen. Si bu tene algun reseita, manda la. N gosta senpri di ten reseita novu. Purki dja ta txera si? Ka sei se normal, ka sei se normal fornu fornu txera, sa ntende? Ya, nton, one love, kanpion. Si kusa N pode faze más un live ta mostra nhos rezultadu. Nton nhos fika atentu kual é. Txau.